Noj qab nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib, tsoom hlub thiab hmov tshua. Hnub no kuv rov qab coj peb sawv daws tuaj ncig saib cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab tej liaj tej teb thiab tej pas ntses. Tam sim no peb pom ntawm no yog pas ntses, yog kuv ib tug phooj ywg cov pas ntses. Cov ntses no kuj yug tau li thaj tsam ib lub hlis ntau no lawm, kuj loj ya zom zaws khiav zom zaws raws li qhov peb sawv daws pom ntawm no coob kawg nkaus li thiab. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws tuaj ncig saib lawv tej liaj tej teb, tej vaj zaub, tej teb zaub. Lawv nyob rau ntawm no, lawv lub zos Pas Dej Ntsuab ntawm no, lawv kuj muaj ib lub kwj ha nyob rau puag pem no. Lawv kuj, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab no lawv kuj sawv daws tuaj ua teb zaub pem no coob kawg nkaus li. Cov tim no lawv tseem tab tom ua teb zaub zoo nkaus li yog tseem txaws av, ncaws cov av kom av mos, yuav cog zaub rau los yog ua li cas sub. Lawv lub zos Pas Dej Ntsuab no yuav luag txhua yim na, qhov lawv ua teb zaub muag, koj tau koj ua kuv tau kuv ua, ces zoo nkaus cia li ua lom zem lawm ces sawv daws kuj cia li ua teb zaub li no muag lawm xwb. Hais txog kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab, Mees Khun, xeev Xiav Khuam ntawm no, ces lawv yeej feem ntau cov coob yog cov lawv muaj liaj muaj teb ua teb zaub raws li qhov peb sawv daws pom no. Liaj los lawv kuj muaj, tab sis liaj nyob rau lwm qhov lawm. Lawv kuj muaj teb zaub, muaj pas ntses, lub pas ntses loj loj hauv no thiab. Tej av no yog kuv ib tug phooj ywg hu ua Mas xeem Yaj no, nws cov pas ntses thiab cov av. Nws cov ntses kuj coob kawg nkaus thiab. Kuv yuav maj mam rub rau peb sawv daws tau saib. Nws nyuam qhuav yug tsis tau ntev no na, kab hais tias tau ib hlis ntau no xwb. Cov ntses ces yeej khiav zom zaws dub pes vog raws li qhov peb sawv daws pom no xwb. Yog tias tseem pom a ham rau noj thiab mas haj yam tuaj coob. Qhov no yog nws tuaj nrhiav nws noj thiab tuaj yaum ua si xwb. Coob kawg nkaus na, yav tag los kuv kuj tau tuaj nrog kuv tus phooj ywg no noj ntses ntawm nws lub pas ntses uas kuv tab tom thaij no. Yav tag los peb tuaj noj ntses ntawm no, nws kuj tu tau cov ntses pas nis loj loj kawg nkaus li. Peb kuj tuaj nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no nuv los yog xuas vas ntaus, twb tsis hais tias xuas vas ntaus thiab, tseem muab tus npev coj los chob lub a ham pov rau hauv ces cia li nqa los lawm xwb. Qhov chaw no yog nws ua ib qhov chaw uas nce tuaj saum no pub ntses na. Qhov no ces thaum twg pub ntses ces nws nce tuaj rau saum no ces nws mam li pov a ham rau hauv dej hauv cov ntses nti nti hauv no xwb. Kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib ib qho rau ib qho. Nws tuaj nyob rau ntawm no kuj nyob tau kaj siab thiab yam lom zem kawg nkaus li. Kuj cog muaj tsawb, xav noj tsawb los kuj thaum tsawb puv, tsawb loj tsawb puv lawm ces kuj ntov los xwv tau noj ntawm nws lub xa nas los yog nws lub tsev liaj tsev teb ntawm no. Los nyob rau pem no lawv kuj muaj txhij muaj txhua cuag nkaus li nyob rau nram vaj nram tsev lawm. Lawv kuj nyob ib nrab pem no ntau xwb na, nram tsev nram lub zos Pas Dej Ntsuab, Noom Nab nrad ces lawv twb tsis tshua nyob thiab. Feem ntau ces lawv yeej tuaj nyob qhov no lawm xwb. Lub tsev peb tab tom pom ntawm no yog kuv tus phooj ywg Mas xeem Yaj nws lub tsev liaj, nws lub tsev teb tuaj ua teb zaub. Nws yeej tuaj nyob tuaj pw hauv no ntau xwb. Nram tsev ces poj niam me nyuam nyob ntau xwb ho feem ntau nws tuaj nyob no. Nws yeej yuav txog li plaub tsib hnab a ham pub ntses coj los tso rau hauv no, tau pub ntses txhua txhua hnub. Nws kuj tu nyuj sib nraus los yog kuj tu ib tug heev nyuj loj tsawv rau ntawm lub nkuaj no thiab. Nws kuj ua chaw tu nyuj, ua nkuaj nyuj muaj txhij muaj txhua. Xws li tej peb sawv daws pom no, nws yeej muaj qaib, tu qaib, tu nyuj, tu os, tu ub tu no. Kuv tus phooj ywg no nws tu tib co qaib xiav nqaij xwb, tab sis cov qaib tawm mus yos tag lawm tsis pom lawm xwb. Cov vov ntaub dawb dawb pem no yog kuv tus phooj ywg cov teb zaub. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib hais tias lawv ua teb zaub li cas rau li cas. Tam sim no na, no cov zaub kuj loj loj li no lawm, tsis ntev no xwb ces tau muag lawm. Qhov no puag pem na, ntau kawg li thiab. Lub tsev peb tab tom pom ntawm no yog kuv tus phooj ywg Mas xeem Yaj nws ib tug yawm yij lub tsev. Nws kuj muaj ib tug yawm yij thiab ib tug muam tuaj nrog nws nyob ntawm pas ntses ntawm no, tuaj nyob ua xa nas, tu qaib, tu ntses, tu os, tu tsiaj tu txhu no. Lub tom no los puav leej yog nws ib tug yawm yij lub thiab. Lawv cov yawm yij yawm dab, lawv kuj tuaj khwv noj khwv haus ua teb zaub, tuaj tu tsiaj tu txhu ntawm no. Raws li qhov peb sawv daws pom no, tej dawb pes vog, vov ntaub dawb pes vog puag pem tej no rau tim tej no ces yog kuv tus phooj ywg lawv cov teb zaub xwb. Lawv tej teb zaub no zoo kawg thiab na. Lawv kuj ywg txhua txhua hnub thaum yuav tsaus ntuj na. Teb zaub ntau kawg thiab. Lawv ua li no vov vim hais tias tom lawv vov no, vim lub caij tam sim no yog ntuj nag lawm, yog lawv tsis vov li no ces nag los ces yuav muab cov zaub txauj ces cov zaub yuav tuag tag. Lawv thiaj li yuav cov ntaub dawb, ntaub yas dawb li no coj los ua tsev vov rau saud kom es los nag los txhob txauj cov zaub hauv, cov zaub thiaj li loj tau. Me nyuam yaus kuj tuaj nyob pawg lug pem teb pem no. Cov me nyuam yaus no los lawv yeej nrog lawv niam lawv txiv tuaj nyob pem teb pem no xwb, lawv yeej tsis nyob nram tsev li. Lawv yeej tuaj nyob tau yam lom zem xauv npo na. Tuaj nyob li no mas tsis nyuaj siab dab tsi kiag li na. Kuv ces kuv tseem xav nyob li lawv nyob no xwb thiaj li kaj siab. Ho nyob rau hauv nroog ces yus muaj nuj muaj nqis, ho yus tsis muaj liaj muaj teb ua noj ua haus ces tsuas pom rho nyiaj mus rau hauv taj laj xwb ces qhov no yog ib qho uas nyuaj siab tshaj plaws. Ho tuaj nyob li lawv nyob no ces txhua yam txhua tsav nyob rau hauv yus lub vaj thiab daim teb tag, kev noj kam haus ces tsis txhawj li, yog yuav noj nqaij ces ntes qaib tua xwb. Lawv cov pas ntses no, cov pas ntses loj loj ntawm no yog kuv tus phooj ywg ob tug yawm yij lub pas ntses loj kawg li thiab na. Lawv tau av dav ces lawv muab tsheb ntiav tsheb khawb ces lawv tau pas ntses loj loj li no ces lawv tu tau ntses, lawv yuav tau ntses los yug, lawv pub cov ntses loj ces lawv thauj cov ntses muag muag xa muag rau hauv taj laj xwb. Cov roob cov hav uas nyob rau puag tim cov huab dawb dawb tim no yog nyob rau sab Phuv Kheb, Sab tim no kuj yog ib lub roob uas siab tshaj plaws li pos huab nti raws li qhov peb sawv daws pom no xwb. Nyob rau sab tim no kuj muaj lub caij muaj ntxias zoov xws li lub 11 hlis ntawd kuj muaj cov txiv ntxias zoov noj, ntxias zoov kuj los coob kawg nkaus. Peb kuj mus tua tua ntxias zoov nyob rau saum lub roob uas pos pos huab saum no thiab. Nyob rau saum Phu Kheb no huab cua kuj txias zias ho ua yeeb los zoo kawg nkaus. Kuv twb thaij ua ntej ib daim rau peb sawv daws tau hnov lawm, ua yeeb los zoo kawg nkaus, ua zaub los zoo kawg nkaus li na. Lawv tuaj nyob li no, tuaj nyob tau yam kaj siab tshaj plaws li, yeej tsis nco qab txhawj txog dab tsi, vim yog lawv muaj txhij muaj txhua nyob rau hauv lawv daim liaj daim teb, daim vaj daim teb no lawm, ces lawv yeej tsis txhawj txog dab tsi li. Yuav noj yuav haus los yog xav noj nqaij npua nqaij nyuj ces mus yuav nram tab laj xwb, ho yog xav noj ntses ces muab ntawm pas ntses no xwb. Lawv yeej tsis tau yuav rho nyiaj mus hauv tab laj li. Lawv nyob ntawm no kuj muaj tej yim Hmoob lawv kuj mus ua teb rau puag saum tej no, kuj tsis paub hais tias tus tswv yog leej twg tab sis lawv kuj mus ua ib qho teb nplej nyob rau saum no thiab, yam kho siab kawg nkaus li. Lawv tuaj nyob rau ntawm no, lawv kuj cog muaj txiv laj txiv xwm, muaj txiv taub ntoo, muaj txiv hmab txiv ntoo. Lawv tuaj nyob tau yam lom zem thiab kaj siab kawg nkaus li. Yog muaj ib qho av los yog muaj ib daim liaj daim teb zoo li lawv no ces xus tuaj nyob li lawv nyob no xwb na. Nyob tau yam lom zem tshaj plaws thiab kaj siab tshaj plaws li na. Lawv tuaj nyob li no, lawv kuj tu tau qaib os pawg pleg lug raws li qhov peb sawv daws pom no. Muaj ib co kuj pw pawg lug ntawm no thiab. Lawv kuj tu cov os thaib no coob kawg li thiab. Nyias kuj pw nyias nplawg ntias, yam tsis nco qab nyuaj siab dab tsi li. Lawv tuaj nyob li no, lawv yeej nyob yam nkaus li lawv nyob ntawm lawv lub vaj lub tsev loj lawm. Lawv tuaj nyob ua xa nas, tu tsiaj tu txhu, ua teb zaub xwb los lawv yeej muaj txhij muaj txhua nyob rau ntawm lawv lub vaj lub tsev no, lawv yeej tsis tshua lam mus nram tsev loj lawm. Lawv yeej cog tau txiv hmab txiv ntoo, cog tau maj mib, tsob peb pom ntawm no yog ib tsob maj mib loj loj, txiv plab nyug, txiv maj mib na. Ces ho tsis tau txi ntshe, loj tsis tau txaus, txi lawm tab sis tseem me me no xwb. Lawv kuj muaj txhua yam txhua tsav na, ib tsoom phooj tsoom ywg. Yog leej twg ho muaj ib daim av los yog ib lub vaj, ib daim liaj daim teb zoo li no los yeej tsim nyog tuaj nyob, tuaj ua xa nas nyob li no lawm. Lawv kuj yooj yim kawg nkaus, muab tej lub log tsheb no coj los ua zes os xwb. Os, koj tau lub zes zoo tiag tiag os. Puag qe yam tsis nyuaj siab kiag li os. Koj lub zes mas zoo tiag tiag lauj. Ntawm no yog lawv tseem tab tom tsuav lawv cov teb los yog muab lawv cov teb no ntaus kom av ntxheev los yog rov qab cog zaub rau Nyob rau lub loob no los yog nyob rau lub kwj ha lub tiaj no, tib cov Hmoob nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab, Moos Khu, xeev Xeev Khuam no lawv tuaj ua teb zaub nkaus xwb. Lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab khwv nyiaj khwv txiaj ces yeej yog feem coob feem ntau yeej yog tuaj ua teb zaub tuaj khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nyob rau lub nram tiaj ntawm no xwb. Lub nram tiaj no kuj yog ib lub nram tiaj uas zoo kawg nkaus, roob hav kuj puag zoo kawg nkaus, tsis muaj qhov to tsis muaj qhov uas khoob li. Lawv ua teb zaub, lawv tu ntses ua dab tsi los kuj yog pom tau hais tias yeej ua tau zoo kawg nkaus, yeej tsis poob peev, poob peev los poob tsawg xwb, qhov tau yog qhov ntau. Lawv kuj muaj tej pas ntses loj loj, ntses coob coob nti zom zaws nyob rau tom tej no. Txhua txhua yim txhua txhua tswv, ib leeg yeej muaj txog ob lub peb lub pas ntses, cov tsis muaj kiag twb yog muaj txog ib lub pas ntses. Lub tsheb tom no tseem tab tom tsuav lawv cov teb no kom cov av mos mos, ces lawv yuav npaj rov qab cog zaub.